ТӀаккха Зуль-Хьиджат бетта я 10 ди мишта дийцад ер, жайнашка мишта йоах ахарехь. Цунах дола хӀама аргда вай, цу Дала вайна яьча камоаршалонах, цу Дала вайх баьча къахетамах да-кх, цу Дала ший лаьшта цӀена Ӏамал е ханаш тӀаухийт Дала, мишта цӀена Ӏамал е, цун чухь, цу хана чухь хьаяь цӀена Ӏамал Дала совйоахаш. Дала цхьа хӀама хьадича, цар дика, 10 дика совдоаккхаш, 700 дика совдоаккхаш, 1000 дика совдоаккхаш йола ханаш Дала вайна ухийташ хилар, Дала вайна даь дика да из. Царех дика да-кх ер гӀурбан ха. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أيام أعظم عند الله سبحانه وتعالى», Далла гарга дезагӀа долаш денош дац шоана, «ولا أحب إليه», цу Далла дукхагӀа дезаш, «العمل فيهن», царна чухь Ӏамал хьаяра, «من هذه الأيام العشر», укх 10 денал. Ер 10 ди Далла шийна чухь Ӏамал яр дукхагӀа дезаш дола денош да. «فأكثروا فيهن», царгахь, «التهليل», لا إله إلا الله яхар дукха делаш аьннад вайга. Укх деношка لا إله إلا الله яхар дукха де. «والتكبير», акбар алар, «والتحميد», الحمد لله алар. Уж дешаш дукха де йоах вайга. Пайхамара цхьаболча истех дийцад-кх, цар хьоахадаь. «كان النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар вар йоах цар, укх гӀурбан бетта, Зуль-Хьиджат беттагӀа ийс ди марха кхоабаш. Иштта из марха кхабар деза хилар, е суннат хилар вай хьоахадаьд, вӀаштӀехьа ма доалла, шийга парз ца доаллаш вола саго суннат аьнна дехкаргда, парз доаллаш вола саго аз нийят дар сай да са парз аьнна дехкаргда. Марха кхабар деза да укх деношка. Укх деношка марха кхабар деза да вайна. Вай ахаргахь долаш дола дика хьалха хьоахадаьд пӀаьраска дийнахьа, тахан а хьоахадергда вай. МалагӀа дар из аьлча, укх 10 дийнахьа дийцад: «أنه من صام هذه الأيام», ер денош кхаьба саг. Ахар дозал хьоахадеш метте хьоахаду из, «عن فضل أيام العشر من ذي الحجة», Зуль-Хьиджат беттагӀа денош, цар дозал хилар хьоахадеш метте йоах. Ер денош кхаьба саг, «أكرمه الله تعالى بعشرة أشياء», 10 хӀаманца Дала лоархӀаргва из. 10 хӀаманца Дала лерхӀам бергба ер денош кхаьбача сага. МалагӀа да из? «البركة في العمر», цо дунен чу йоаккхаш йолча ханагахь Дала беркат дергда цунна. Дунен чу йоаккхаш йолча ханагахьа Дала беркат дергда цунна. Цхьавола саг ва дукха ваьхача, кӀезига мара дика хӀама вӀаштӀехьа ца доаллаш. Амма бакъда цхьавола саг, зӀамсаг мара веце а, дукхача хӀаман аьттув баьле хул из дика хӀама хьаде. Из фуд? Цо дунен чу йоаккхаш йолча ханагахь Дала беркат ду цунна. Амма бакъда дикагӀвар малагӀа ва аьлча пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «من طال عمره», дукха ха дӀаяхьа а енна, «وحسن عمله», хьадеш дола дикаш дукха хиннар ва йоах. Из Дала шийна беркат даьр ва ший ханагахь, ламаз долаш, марха долаш, наха ше веза а везаш, маслахьате а волаш, дика хӀама карагӀа долаш вола саг. Иштта Дала «البركة في العمر», ер деношка марха кхаьба вола сага дергдола цхьа дика, цун ханагахьа Дала беркат дергда цунна. ШоллагӀдар: «الزيادة في المال», рузкъангахь Дала совваккхаргва из. Дала рузкъангахьа совваккхар, беркат дар хургда цунна. КхоалагӀдар: «الحفظ والبركة في الأولاد», Дала лоравергва из, Дала беркат дергда цунна сенагахь, дезалгахь аьннад. Дезалгахь Дала лоравергва из, дезалгахь Дала беркат дергда цунна. ДиълагӀдар: «التكفير للسيئات», цо хьадеш долаш дола вонаш, царна каффарат хургда из. Каффарат хургда яхачун маӀан фуд? Хьа вонаш дӀадоадергда цу мархо яха маӀан да цун. Из каффарат деш, из доккха дика да вайна. ПхелагӀдар: «مضاعفة الحسنات», вай хьадеш дола дикаш Дала совдоахаргда йоах. Вай укх бетта чухь сагӀийна хӀама лой, 1 сом сагӀийна лой, из иттанега кхаччалца совдоаккхаш, бӀаьннега кхаччалца, эзарнега кхаччалца совдоахаш, Дала е ханаш, иштта совдоахаш е ханаш я ераш. ЯлхлагӀдар: «التسهيل عند سكرات الموت». Леча хана валар хало йий, цу халонах атта дергда цунах. Валар хало атта дергда цунах. Хьал вай Ӏодагардеш мел латташ долаш дола хӀамаш, Ханагахь беркат дар, рузкъангахь совваккхар, дезалгахь беркат деш лоравар, къинош дӀадоадеш каффарат дар, хьа дикаш совдахар, леча хана валар атта деш, уж мел долаш дола хӀамаш тахан вайна чӀоагӀа ла а ловш, вай уйла тӀалатташ дола хӀамаш да-кх уж. ВорхӀлагӀдар: الضياء لظلمة القبر. Каш чухь цун йолаш йолча боадонах Дала лир дергда цун боадо йохаергья цун кашара, аьнна да. БархӀлагӀдар: التثقيل في الميزان. Мизан-тарзангахьа Дала совваккхаргва из. Мизан-тарз дездергда цун. Мизан-тарз дездар яхачун маӀан фуд? Во хӀамаш дайденна, мизан-тарз дезденна саг Дала даькъалбаьчарца ялсмале водар ва из. Дала царех долда вай. ИйслагӀдар: النجاة, кӀалхарвалар да цун, сенах кӀалхарвалар да цун, жожагӀатенах кӀалхарвалар да цун. ИттлагӀдар: الصعود في درجاته, даржашкахьа лакхвалар да цун. Ал даржашкахьа Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хьо ялсмале ваха Дала хьона яздаь дале а, цу ялсмален чу дола даржашкахьа Дала лакхвоаккхаргва хьо, йоах. Дала царех долда вай. Дала уж дикаш кхоачашдолчарех долда вай. أما عن اليوم العاشر, иттлагӀа дола ди, гӀурбан ди, хӀанз доагӀаш дола пӀаьраска ди хул вай из. Из пӀаьраска ди من ذي الحجة беттах. وهو, из, يوم الأضحى, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да из. ПӀаьраска ди. من قرب فيه لله قربانا. Цу дийнахьа Даьла духьа гӀурба дергда-кх аз, Далла дӀагарга гӀоргва-кх со, Даьлацара гаргало тоаергья-кх аьнна гӀурба даь саг. فبأول قطرة دم من دم القربان. Цу гӀурбан эггара хьалха Ӏободаш бола цӀий тӀадама духьал, غفر الله له ذنوبه, Дала цун къинош гешт дергда цунна, йоах. وذنوب عياله, цун дезала къинош Дала гешт дергда цунна, йоах. Ал цун дезала къиношта Дала гешт дергда, хӀана аьлча из гӀурба хьадер цӀен-да ма вале а, массанена тӀера гӀурба доаккхаш да из. Цу цӀен-да ма веце из гӀурба хьадеш вар, массанена тӀера гӀурба доаккхаш да из. ومن أطعم فيه, цу гӀурбан дийнахьа, مؤمنا, иман долча сага даа хӀама денна саг, أو تصدق بصدقة, е сагӀийна хӀама денна саг, بعثه الله يوم القيامة, къематдийнахьа Дала, آمنا, тешаме а волаш, махьшаре воалавергва из, тешаме сенах ва из, къематден халонах. Хьал Дала цох бер мел къахетам ба. وتكون في ميزانه, цо цу гӀурбан дийнахьа денна долаш дола сагӀа, أثقل من جبل أحد, Ухьудехьа багӀаш бола лоам, Мадинате юххе, гӀазоте Хьамзат вийна моттиг я из Ухьуд яхар. Цига багӀа лоам вайна массанена бовш ба. Цу лоамал дезагӀа ма хургда из сагӀа мизан-тарза тӀа Ӏаддалчох. Иззал Дала къахетам беш дола ди да гӀурбан ди. فاغتنموا هذه الفرصة. Цу Дала вайх баь болаш болча къахетамах вайна пайда эца беза вай, цох фос яккха еза вай. وتقربوا فيها إلى الله تعالى, лакха вола Далла дӀагаргдаха деза вай, بالأعمال الصالحة, цӀена Ӏамалаш хьаярца. Укх деношка марха дастийтарца, укх деношка Къуръан дешарца, укх деношка لا إله إلا الله аларца, укх деношка маслахьат дарца, укх деношка вӀаший къинтӀера довларца, дика хӀама хьадарца Далла дӀагаргдаха хьажа деза вай. Иштта марха кхабар, сагӀа далар, وأقبلوها بالتوبة الصادقة. Бакъача тобаца Далла гаргадаха деза вай. Бакъ долаш дола тоба дарца. Саго оал, аз кхы хӀама дергдацар аз, аьле. Амма дагӀа да цхьа ха йоаллаш юха хьаду цо из. ТӀаккха оал цо, из-м дергдацар, аьле. Из атта лоархӀаш, эггара аттагӀдар гӀийбат да. Кхы гӀийбат дергдац вай, аьле, дӀа а вахе, цхьа кӀира далехь юха гӀийбат де волалу, бутт балехь волалу, е моллагӀа дале, харц лерца дале, моллагӀа кхыдолаш дола Ӏаьса хӀама дерца дале. Амма бакъда укх деношка Далла духьал гӀоргдар вай, Далла гарга гӀоргдар вай. Сенца? ЦӀена тоба дарца. ЦӀа дӀадаьккха долаш дола во хӀама юха хьа а ца эцаш, дега чура дехке а даьнна, кхы дергда ма дац аз во хӀама, аьнна, цо дитарца. ХӀана? ربما لا نكون موجودين بالدنيا في العام القادم. Вайна хац-кх юха шера укх дийнахьа гӀурба де ха хьайоагӀача хана воаш укхаза хургдий хац вайна. Укх дунен чу хургдий хац вайна. ТӀаккха-м وسنكون نادمين أشد الندم. Дехке мел ваьнначул чӀоагӀа дехке даьнна хургда вай, дика хӀама воаш хьа ца дарах. Дехке даьнна хургда вай, эггара чӀоагӀа долаш бесса Везан Даьла, дика хӀама де карагӀдаьлацар са, дика хӀама карагӀдаьлар-кх аз, яхаш. Укх деношка дика хӀама хьадар, укх деношка сага дика хетар дар мел миссел деза да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما أدخل رجل على مؤمن سرورا». Бусалба саго бусалба сага дика хетар дергда ма дац хьона. Иман долаш саго иман долаш сага дика хетар дергда ма дац хьона. «إلا خلق الله عز وجل», Дала хьакхоллаш мара, «من ذلك السرور», цо деш диканах, «ملكا», малейк хьакхоллаш мара Дала. «يعبد الله ويوحده», цу малейко Далла Ӏибадат деш, из Даьла цаӀ веш цо. Малейк хьакхолл Дала. «فإذا صار العبد في قبره», из каша вахача, «أتاه ذلك السرور», из цо даь наха долаш дола дика хетар, цу дика хетара сурте долаш дола, хьакхелла дола малейк цунна каша дода хьона. «فيقول», цу малейко из оал: «أما تعرفني», со довзий хьона, аьле. «فيقول له: من أنت», малав хьо, аьле, оал цо. «فيقول: أنا السرور», гӀадвахар да хьона со, оал цо. Ӏа сага дика хетар даьдарий, даьдар. Из иман дола саг гӀадвахарий, вахар. Из да-кх со, оал цо. Цох Дала кхелла малейк да-кх со, аьле. «أنا اليوم», тахан, «أنيس وحشتك», хьа цхьоал йохае денад со, оал цо, цу малейко. Иштта хьона жоп луш, хьона гӀо де денад со, аьнна, малейк цу дийнахьа каша даха йистхул йоах сага даь долаш долча дика хетарах. Иззал доккха да къаьстта укх деношка вай дика хетар дар. ТӀаккха вай эгӀа багӀа нах вӀаши къинтӀера бахар, цу юкъе вай маслахьат дар, вай пхьа дӀабаккхар, нах тоабар, мискача сага декхар доале, цунна хьалха декхар дӀадалар, нагахьа санна аьттув болча метте гӀо дар, новкъостал дар. ХӀанз къаьстта дукха миска нах ба укх деношка бераш ишколе дохийташ. Дукха дехар ду цар, гӀо де тхона ала, портфель эца ала. Из хьаьнала болх ба, хӀана аьлча, уж дийша ца хилча, шоашта хьаьнала рузкъа де ховргдац. ВӀашта долча царна гӀо де. Из доккха дика хетар да. Да, нефтебазе кхо, дехьа кхо, моттигаш йолча метте, цӀенах бийха нах, да, база тӀехьашка, гаьнаш йохкаш, дӀатӀехьашка ваьлча, цу проектни института хиннача цу кӀала ба дукха миска нах. Хьал царна гӀо де, ший аьттув болчо гӀурба де, устагӀа ле. Иштта из моттигаш теркалъе вай. Вай наха дика хетар деш хилча, Дала цунах луш бола маьл боккха ба. Цхьа къиссат доагӀа жайнашка. Мишта да из къиссат? Къиссат мишта да? Къиссат болх: цхьа саг вар аьнна доагӀа Макка ваха кийчвенна. Макка ваха кийчвенна волаш вола саг, дукха заман ахча вӀашагӀтехар цо. Ахча вӀашагӀтехача, из ваха эттача, цун фусам-нана цамогаш хилар йоах. Ваха йиш йоацаш висар из. Цхьан дийнахьа е чувеча фусам-нанас аьлар: Макка ваха хӀанз санна иштта гаргара ха я-кх из. Иштта лоалахошца кийчдеш латташ дӀа хӀама дар, цу дӀа хӀамах Ӏа хӀама дахьаре, се дика хургйолаш санна хетар сона, цунах хьаж етталу сона, аьлар цо. Цига наӀара тӀа а ваха, иштта моттиг яр, цӀагӀа унахо вар тха, оаш кийчдаь долаш долча дӀа хӀамах. Иштта яа хӀама е, моттиг е, цӀагӀа кӀезига дӀа хӀама лургдар аз фусам-нанна, да сона, аьлар цо. ТӀаккха цу кӀалхара саг йистхилар йоах. Иштта е кийчдаь долаш дола хӀама, е кийчдаь долаш дола хӀама, иштта ара денна уллаш дола бежанагара иштта дакъа, кусок я из, Ӏаламнаха лергех кусок аьнна хьоахаяьй, цӀогах аьнна хьоахаяьй. Иштта из чу а тесса, кхехкадеш латташ хий да ер, бераш Ӏехаде. Берашта духьал Ӏехаде вӀашагӀбелла болх ба ер, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха цунга аьлар цо. فقال, цо аьлар йоах: إن الله حرم الميتة, укх дӀавахачо йоах: ай, денна хӀама ма дий ер, къе денна хӀама ма дий ер, Дала хьарам даь хӀама ма дий ер. فأجابته, цо жоп делар йоах кӀалхарча саго: الميتة, аьлар цо, къе денна хӀама, حرام عليكم, шоана хьарам да, аьлар цо. حلال لنا, тхона хьаьнал да ер, аьлар цо. فانصرف عني, сох дӀавала. Тхона хьаьнал да яхачун маӀан фуд? Моцал леш латташ вола сага хьаьнал даьд из Дала. Амма бакъда вай мо таро йолаш, е сискал йолаш вола моллагӀа сага хьарам ма дий денна хӀама. Цу кӀалхарчо жоп делар йоах: шоана-м хьарам да ер, тхона-м хьаьнал да ер, моцал да ца додеш хӀама да ер, аьлар цо. Цига чу ваха, وجاء بالمال الذي كان معه لنفقة حجه, ше Макка дӀаваха хьажола кийчдаь долаш дола рузкъа дахьаш юха хьа а вена цу сагаца. وتصدق عليها, цу кӀалхара из яа хӀама кийчъеш йолча кхалсагашта, берашта дӀадалар цо, йоах цо. بذلك ابتغاء وجه الله تعالى, Даьла духьа аз лу хьона аьнна дӀадалар цо, йоах цо. ولم يحج في ذلك السنة, цу шера Макка вахацар из, йоах. Амма бакъда царна дика хетар дир цо, царна из рузкъа дӀаденна, цу шера Макка вахацар из. وبعد عودة الحجاج, хьажой юха цӀабаьхкар. جاء قوم, нах баьхкар, يهنئونه بأداء الحج, наӀарга баьхка нах, Дала хьажол къоабал делда хьа, йоахар. Дала хьажол къоабал долда хьа. فيقول, цо йоахар: لا أدري, сона-м хац, ما تقولون, оаш фу йоах, со хинна вац, йоахар укхо. إني لم أحج, аз хьажол даь дац, со хьажол деш хинна вац. فيقولون, цар йоахар: ألم نجتمع في عرفة حول الكعبة؟ Ай, ХьажцӀен юххе, ХьажцӀен го боахаш, тхона бӀарга ма вайрий хьо, йоахар цар. Иштта Муздалифате хьо бӀарга ма вайрий тхона? Царна жоп телар цо: لا أدري, сона-м хац, со хинна вац, аз хьажол даь дац, йоахар цо. فلما كان في منامه, из саг тхьайсача, бийсанна Ӏовижа, дуккха нах ихаб хьажол къоабалде. Тхьайсачул тӀехьагӀа гӀанахьа гӀа бӀаргадайра цунна, йоах. فقيل له, цунга аьлар: إن الله, лакха вола Дала, قد قبل, къоабалдаьд, صدقتك, хьа сагӀа Дала къоабалдаьд хьона, аьлар цунга. ГӀанахьа духьалдена йоах цунга: хьа сагӀа Дала къоабалдаьд хьона. وبعث ملكا على صورتك, хьа сурте долаш, Дала малейк хьакхелла, للحج, хьажол де Дала малейк дӀадахийтадар хьона, аьлар цунга. Иштта из малейк Дала дӀаухийтаргда хьона, хьона хьалхара хьажол де, كل عام, Дала хьа мел дайтача шера, аьлар цунга. Хьал Дала хьа мел дайтача шера, хьона хьалха Макка дӀаухаш, хьона хьалха хьа сурте долаш, малейко хьажол дергдолаш, Дала хьа Ӏаденна сагӀа къоабалдаьд хьона, хьа хьажол къоабалдаьд аьнна гӀа бӀаргадайра цунна. Хьал тхьовра вай дийца Элчан хьадис да цун далил. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, вай сага дика хетар дича, иман долаш саго иман долаш сага дика хетар дича, Дала малейк хьакхолл цу дика хетарах. Из малейк къематди даллалца, къематди даллалца, Далла Ӏибадат деш хул из, Даьла цаӀ веш хул из, цу сага гешт дар дехаш хул из яхаш, Элчан хьадисо из цу къонахчоа бӀаргадайна гӀа хьабакъду. ТӀаккха вайна тахан юхе дисачарна пайда эца моттиг я вай. Даьла раьза ве моттиг я вай. Далла дӀагаргадаха моттиг я вай. Ер денош Макка баха боацаш цӀагӀа бисача наха деза даь денош да ераш. Къаьстта Ӏарафат ди Макка бахачарна-м цу дийнахьа марха кхаба дезаш дац, вайна марха кхабар, вай Даьлага дехар, вай дуӀа дар, иштта вайна деза даь моттиг я ер. Дала марха къоабал долда, хьажол къоабал долда, вай мел леладеш дола хӀама ший духьа къоабалдаь дӀаэцалда. ГӀурбана, урс хьокхаш гӀурба деш ма дий вай. Вай телевизор чу хьоахадаьд, кхы а хьоахадаьд, радио чу хьоахадаьд. ГӀурбана долаш дола хӀама цӀенагӀа дар, дарс дар. ДӀадаьккха хӀама дукха хетташ да вай, дукха белгалдаьхад. Лерг доадаьд аьнна новкъа дац. Ӏуйрг яьккхай аьнна новкъа дац. Печать латт аьнна новкъа дац. ДаьӀа да аьнна новкъа дац. Амма бакъда цӀакхалла хӀама дӀадаьккха дале новкъа да. Чу Ӏасилг долаш дале, Ӏаьхарг бе болаш устагӀа бале, мегаш дац, вай мазхӀабо могадеш дац. ГӀурба ший дегӀаца хьаде мегаргда, хьадер да, эггара дезагӀа дар ший дегӀаца хьадер да. Амма бакъда ше хьаде вӀаштӀехьа доацаш моттиг яле, кхычунна дӀадилла дале, ший гӀурба деча метте хьавар деза да цунна. Амма бакъда гӀурба деча хьава вӀаштӀехьа ца доагӀаш, кхычунна дӀадилла цо дайтача, гӀурба хургда. Из маӀан да цун. ГӀурбан урс хьокхаш хилча ше хьакхар дезагӀа да, кхывар викал вар мегаш да. ГӀурбан урс хьокхаш хилча къаьстта вай нах вӀашагӀбетталуш йола моттиг я, цига дезагӀа дар хьаэцаргдар вай. Вай дукха нах а дац, доккха къам а дац. 100 миллион, 200 миллион йолаш нах дац вай, 10 миллион, 15 миллион дахаш городаш яц, йоккха моттиг яц вай ер. Ший гӀурба деш вола саг, шийца доакъашхоша хьавӀашагӀтеха, хоза ший коа гӀурба дайтар эггара дезагӀа да цунна. Нагахьа санна, да хастам беш метте, гӀурба деш метте вӀашагӀкхете, да ухаш, да дагадехача хана дулх чу да венав со ца яхаш, ший гӀурба деча метте дӀатӀаводаш, ший мах а бий, ший бежан, ший дакъа хьаийце цунах долаш дола. Цу юкъе урс хьокхаш вола саг белгалваьккхе, хьайна тӀера гӀурба долга ховш, хьай гӀурба долга ховш, цӀена гӀурба хьаде деза. Цунах долаш дола хӀама нихь дале, кхыдар дохка бокъо яц, дача ийдеш моттиг яле, из ший мискача саго дӀалургда из. Ӏа ваха-ваха цох ахча телаш, из дохка бокъо яц хьа. Ӏа мискача сага дӀадаларе, цун бокъо я из, дохка бокъо я, ахча хьаэца бокъо я. ГӀурбанах дезагӀдар дихках кхаьлла-кхаьлла, дӀахо мел дар сагӀийна дӀадалар дезагӀа да. Табаррукан пайхамара из хӀама деш хиннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Амма бакъда кхо дакъа де, цхьа дакъа сагӀийна дӀалой, цхьа дакъа хьачубийха хьаьшашта дуийте, цхьа дакъа цӀагӀа дуте мегаш да цо. ДезагӀчоа юкъе вода из. Вешта мегаш да, иштта кхаь сага дӀаала дӀадийкъа, юхе цо дуте мегаш да из. ГӀурба цӀена хьаде моллагӀа долаш дола хӀама хатта а хатта, акбар дешар нах вӀашагӀкхетача метте да, бӀехача метте кхийнаш чу ухаш акбараш ма деша, Даьла цӀи ма яха. Нах боллача метте, нах вӀашагӀкхийттача метте, цӀенача метте акбар деша. Акбар дешар суннат да, гӀурба деча да, гӀурба даь даьлча да, цу деношка да.